Halo sobat di rumah, wah seneng banget deh akhirnya kita bisa bersua kembali ya setelah sekian lama. Anyway, ada yang bisa tebak nggak kita lagi mau kemana? Yap, benar banget, saat ini kita tengah melakukan perjalanan menuju Desa Sembalun, Kabupaten Lombok Timur. Kali ini kita akan melakukan perjalanan pendakian menuju Gunung Rinjani via Sembalun Torean. Wah, seperti apa keseruannya? Stay tune terus ya! Hai, good morning everyone. Pagi ini kita lagi prepare untuk kesiapan pendakian Gunung Rinjani via Sembalun. Persiapannya mulai dari logistik, kemudian tenaga, and then jangan lupa asupan juga itu penting sekali seperti sarapan dan vitamin kamu. Serta double check juga ya bawaan kamu yang ada di carrier. So, dari Desa Sembalun kita bisa langsung melihat penampakan puncak Gunung Rinjani yang saat ini tengah ditutup oleh kabut gelap. Ya, semoga everything is going well saat kita naik nanti. Hey, selamat pagi dari Sembalun, Lombok Timur. Ini kita lagi ada di Resort Sembalun. Di sini adalah semacam base camp, tempat para pendaki akan melakukan registrasi terlebih dahulu sebelum mulai naik menuju Rinjani. Oke, di sini tuh lengkap banget fasilitasnya, mulai dari gazebo, kemudian ada resortnya juga, kemudian ada kantor juga di bagian sebelah kiri saya. Untuk carrier itu juga punya teknik packing tersendiri teman-teman. Mulai dari barang yang paling ringan diletakkan paling bawah, dilanjutkan dengan barang yang paling berat sehingga membuat posisi carrier kamu lebih balance dan terasa nyaman ketika melakukan pendakian. Oke guys, ini kita baru tiba di pintu masuk Gunung Rinjani via Kandang Sapi. Ini via Sembalun sih, cuman ini pintu atau gate-nya itu adalah Kandang Sapi namanya. Ini kita lagi agak khawatir karena musim beberapa hari terakhir ini selalu menunjukkan cuaca yang tidak mendukung hujan. Semoga tidak disertai angin kencang yang ekstrim. Well, perjalanan kita mulai dari starting point sampai dengan pos 2 menggunakan ojek Rinjani. Eits, ojek bukan sembarang ojek ya, karena ojek di Gunung Rinjani ini spesial untuk melewati trek-trek khusus yang menantang tentunya. Dan harganya juga affordable, mulai dari 150.000 sampai 200.000 aja. Dan tentunya menjadi alternatif pilihan untuk kamu yang ingin menghemat jarak tempuh pendakian Gunung Rinjani. Oke, sekarang kita sudah mulai melakukan pendakian dari pos 2 menuju pos 3. Kita start dari jam 9.45 dengan kondisi yang masih hujan gerimis. Ulang tahun tuh ini. Om Jun. Ini kita akan menuju ke pos 4 dan melewati Bukit Penyesalan. Apakah sudah menyesal?
Hujan yang terus turun tidak menyurutkan langkah dan semangat kami untuk terus melanjutkan perjalanan. Justru dengan adanya hujan, membuat perjalanan kami jauh lebih menyenangkan dan memiliki experience yang berbeda dalam pendakian kali ini. Dan menurut saya, pos 4 Cemara Siu merupakan pos peristirahatan dengan view yang luar biasa menakjubkan di antara pos-pos pendakian Gunung Rinjani lainnya. Om Indra. Oke. Dan tibalah kita di Bukit Penyesalan yang merupakan trek paling menantang atau challenging bagi para pendaki Gunung Rinjani via Sembalun. Dikatakan demikian karena puncak Bukit Penyesalan seolah-olah menipu para pendaki. Saat kita sudah tiba di puncak Bukit Penyesalan, ternyata masih banyak lagi puncak yang harus kita lewati. Dan itu sangat-sangat menguji kesabaran para pendaki yang melewati Bukit Penyesalan. Akhirnya guys, kita sudah sampai di Pelamangan. Kurang lebih 4-5 jam karena kita dihantam badai. Anginnya kenceng banget dan memaksa kita untuk berjalan itu benar-benar harus hati-hati banget, karena kalau nggak hati-hati dan nggak fokus dikit aja kita bisa gampang tergelincir ke bawah. Tapi syukurnya alhamdulillah kita sudah sampai di Pelawangan dengan aman. Di atas sini dingin banget guys, asli. Jadi aku emang udah prepare bawa cemilan kayak coklat gini biar aku nggak terlalu fokus dengan dinginnya Gunung Rinjani. Sampai
Angin yang cukup kencang membuat kami kesulitan untuk mendirikan tenda untuk beristirahat. Namun berkat kesabaran tentunya dan memanfaatkan sisa-sisa tenaga dari pendakian hari ini, akhirnya tenda pun dapat terbangun. Jadi guys, ini kita udah di dalam tenda dan kondisi di luar masih berangin, badai gitu. Goyang-goyang tendanya. Dan ini tendanya nggak besar, minimalis banget, ukuran single seharusnya. Dan masih bergoyang sampai saat ini. Saat ini sudah menunjukkan pukul 7 dan kita masih ada di dalam tenda karena cuaca di luar makin tidak terkontrol guys, masih badai, hujan, angin. Jadi kita masih belum bisa makan malam karena kalau kita keluar dari tenda maka kita harus siap basah karena hujannya gede banget. So kita akan menunggu sampai dengan kondisi lebih kondusif baru kita akan keluar tenda makan malam. Morning, jadi hari ini sudah menunjukkan pukul 5 pagi yang berarti kita tidak melanjutkan untuk summit attack hari ini karena cuacanya yang masih belum kondusif. Dari kemarin itu cuacanya belum sama sekali membaik, hujan terus angin yang nggak berhenti lah pokoknya sampai dengan pagi ini. Tapi sekarang cuman badai aja, hujannya semalam udah reda tapi tetap aja badainya itu masih kenceng. Jadi kita masih ada di dalam tenda, belum berani ngapa-ngapain, termasuk dengan pendaki yang lain juga belum ada yang keluar sampai kita harus menahan guncangan angin di dalam tenda ini. Oke guys, itulah report pagi ini. Halo, selamat pagi dari Pelawangan 2 Gunung Rinjani. Nah, teman-teman bisa lihat kondisi saat ini itu sudah nggak hujan lagi, tapi anginnya masih cukup kenceng. Jadi kita sama sekali nggak ada yang summit. Tapi by the way, pendaki yang lain ada yang summit juga. Cuman ya bisa dilihat teman-teman ya di sebelah sana itu badai masih terjadi di puncak Gunung Rinjani. Semoga keadaan pendaki yang lain juga masih aman. Ya kita tinggal menunggu kepulangan mereka dengan selamat aja. Jadi puncak Gunung Rinjani itu di sebelah sana. Kalau teman-teman lihat yang ditutup oleh kabut, ini aslinya hitam banget kabutnya guys. Jadi pertanda bahwa badai di sana cukup besar. Tapi ya semoga kawan-kawan kita semua baik-baik. Ya berhubung cuaca masih belum kondusif sampai dengan hari ini jam 8 kita memutuskan untuk turun. Jadi melanjutkan entah dia summit attack atau sederhana kita cancel semua. Jadi kita mau prepare dulu untuk pulang. Ini lihat dong porsi spagettinya dari Akang Porter, porsi ngamuk banyak banget. Tuh anginnya kenceng banget loh guys, masih kenceng dan berkabut di luar. Yuk lanjut aja. Jadi teman-teman maaf banget karena di sepanjang video hanya ada footage di dalam tenda, nggak ada yang di luar tenda, pemandangan Danau Segara Anak, puncak Gunung Rinjani itu nggak sama sekali nggak ada. Karena sejujurnya kita juga sedih karena sudah sampai di Pelawangan 2, ibaratnya tinggal dikit lagi one step closer itu udah puncak Rinjani, tapi karena cuacanya sama sekali tidak kondusif, akhirnya kita memutuskan untuk balik perjalanan pulang ke bawah. Dan sekarang kita udah selesai prepare, tinggal menunggu badai dan hujannya reda dulu bentar baru kita OTW turun.
masih kerasa kenceng anginnya sampai dengan saat ini sudah jam 10 menuju jam 10 pagi. Ya doakan semoga nanti pada saat perjalanan turun kita dalam kondisi yang tetap sehat. Amin amin. Bye bye. Halo Bang. Halo. Habis diterpa badai. Bersama Kang Porter gimana? Gang. Cuaca hari ini baru pertama kali ya? Iya. Tapi luar biasa untuk makanan itu. Itu kemarin badai banget di jalan menuju ke Pelawangan, persis di tempat saya berdiri saat ini. Tapi sekarang tuh cerah dan tenang, nggak ada angin. Tuh. Om lah kalau mau minum dulu. Cukup bilang pos 3. Halo Mindra, ini kita berapa lama lagi baru bisa sampai bawah pos 1? Kira-kira mungkin ya butuh setahun setengah lah. Setahun setengah. Udah berubah nih tuh kayaknya kita ya. Kita berhalusinasi gara-gara gagal. Gagal ya. Kalau kata bule tadi, summit it really doesn't matter. I saw in the magazine of National Geographic, and they showed us the bug. Crazy, yeah. Like here, I saw also some bugs. Please banget, ini mah teruntuk para pendaki Gunung Rinjani untuk tetap membawa turun kembali sampah yang sudah dihasilkan demi menjaga kualitas lingkungan sekitar Gunung Rinjani tetap bersih dan asri. Nah guys, kita sudah sampai di pos 3. Cor sahabat. Kalau kemarin nih, Full ya nggak bersahabat. kalau kemarin enggak ya? Kalau kemarin tuh hujan angin, Hujan angin. Kemarin tuh kayak masih stranger nih, masih asing. Sekarang udah bersahabat. sekarang bersahabat. Mungkin Makan dulu, Bu. Yuk, makan.
berapa anaknya? Ayolah. Perjalanan pulang menuju Desa Sembalun. Udah sih selesai dia. Oke. Kita di jembatan sebelum pos 2. Inilah penampakan jembatan ke arah pos 3. Halo Mindra. Di sebelah sini ada jurang. Jadi ini sudah ada perbaikan infrastruktur menuju pos 2. Bentukannya seperti ini. Batu-batu yang kemudian disusun rapi. Sebelah sini jurang. Ini kita sudah perjalanan menuju ke gate pintu masuk Gunung Rinjani. Ini kita naik ojek bersama abang. Siapa namanya bang? Bang Dani. Bang Dani. Ini tuh ngeri-ngeri sedep ya naik ojek tuh sebenarnya. View hutan. Oh. Sebenarnya tadi tuh lebih sereman lagi guys. Ini udah agak mendingan melewati hutan. Tadi melewati lembah, jurang. Yaudah segitu aja ya videonya ya. Ya, usai sudah perjalanan pendakian Gunung Rinjani kali ini. Walaupun kita nggak sempat summit karena terhalang badai yang cukup besar, it doesn't really matter, kita bisa coba lagi next year. So, sampai ketemu lagi di perjalanan pendakian berikutnya.